विनायका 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 विश्वाधारा विनायका विश्वाधारा विनायका हे विश्वाधारा大使はですね、来られてからちょうど1年になりますけれども、大変、インド国内においてはですね、外交官としてはですね、数々の多くの、功績を持った方でありまして、大使を迎えしてですね、お話を聞いた、そして、BTS の泉にですね、花束を贈呈してお送り返したいと思います。よろしくお願いします。大使閣下どうぞ。こんにちは。I want to begin by thanking Ryuko Hira-san and Mrs. Karuko Hira-san for this very kind invitation this afternoon to the Ganesh Chaturthi Puja. 今日は平尾夫妻にですね、このようなガネシチャトゥルティのプージャにですね、お招きが預かりまして感謝を申し上げます。It is also an occasion for me and my wife Vidya to pay our obeisance to Sri Satya Sai Baba. これを機会にですね、サッチャサイババ様にも今日お参りができたことを大変嬉しく思っております。The reason I joined in singing the bhajan was also because that particular bhajan makes both the worship of Ganesha and the worship of Sri Satya Sai Baba inseparable. 私は今日ですね、このバジャンに参加して、そして自らそのバジャンを歌い始めた理由というのはですね、ガネーシャ様とサイババ様がもう一体であると、一つのバジャンに二つの名が出てくるのです。それを切り離すことはできないとガネーシャとサイババ様。And while many of you may simply have sung this bhajan, I have actually played the bhajan live on the sitar in 1973 for Sri Satya Sai Baba. 皆さんがですね、このガネーシャ・シャルナムというバジャンをですね、お歌いになっているかもしれませんが、実は私自身はですね、1973年にこのバジャンをですね、自分の手でインドのシタールという楽器でサイババ様のお前にちゃんと演奏いたしました。拍手を送ります。So as it was my great privilege then to have been the lead sitar player in the school orchestra during the visit of Sri Satya Sai Baba to my school in Rajkot, so it is also a great privilege for me today to be with you all this afternoon. 1973年にですね、私のラジコート、グジャラート州インド国にある学校の中にですね、サイババ様がお見えになられて、その時には私はリードのシタープレイヤーでしたと。大変その時は公人だったと、ババの前に、そのバジャンをすること。同等に今日も大変公人でありました。こういうババの前に来ること。I also remember that my mother received the blessing of Baba through the miracle of Vibhuti. 私の母親はですね、ババ様の奇跡に恵まれまして、ビブティが、母の方に現れたそうです。But today we celebrate this great festival of Ganesh Chaturthi, which also unites India and Japan. For it has been part of our, Ganesha has been part of our parallel traditions, both in India and in Japan, for many centuries. 今日はガネーシャ祭りをですね、祝うことがインドと日本の文化を大きな絆でつながっていることを、もう古来から、そういう日本文化の中にガネーシャが存在していますと。それはインドとの聖絆であります。Ganesha or Shoten, as you know Ganesha in Japan,
has for long been part of that great tradition which unites us from the time of Kukai Kobathaishi, who brought the Bij Akshar or Siddham letters, also known to you as Bonji, from China, originating in India. 皆さんご存知のように、空海様のですね、偉大な恩寵によりガネシャが、日本国に、来られたわけでありますけども、そしてその空海のおかげでですね、ガネシャの文字が、書けるように、日本でなりましたと。In fact, today you find that the Bij Akshar or Bonji or Siddham characters are perhaps used only in Japan. For even in India we do not have that script left anymore which used to exist in the 4th and 5th centuries AD. 空海のおかげでですね、インドでもその仏教の元の、文字がベージャがありませんと。日本がその伝統を未だにずっと続けておられます。And as Ganesha found a new home, as he usually does in various parts of the world, as he found a new home in Japan, he also took on very Japanese characteristics, and there is a great Japanese imprint on not only Ganesha but also Brahma, Vishnu, Lakshmi, Saraswati, who are all in their own way part of Japan's great culture. 日本の偉大な文化にですね、ガネシャ神が加わったこと、そしてその後にブランマ、ビシュヌ、あるいは他のインドの神々がですね、日本文化に、さらにですね、大きく深く意味をもたらしたのが、空海のおかげでした。And you all know how Ganesha got his elephant head, that he was as a child standing outside the door of his home under instructions from his mother Parvati not to let strangers in, for she was in the midst of her adulations, and then comes the father Shiva back after a long absence and wanting to enter the house is stopped by the child Ganesha, and in a rage Shiva chops off his head and then is told by the mother that you have actually chopped off the head of your own child and do something about it. And then Shiva, and sometimes it is said it was Vishnu, who goes out to help, finds the nearest head of an elephant roaming the forest, brings it back, puts it onto the child's body and brings him back to life. 皆さん、すでにご存知かと思いますけども、なぜガネシャがこのような像の形になっているかと、言うまでもありませんが、ある日のこと、ガネシャがですね、家を守ると、パーヴァティ女神が中にあると、その時に、誰も入ってこないようにという指示をされてましたので、父親のシバでさえ入れなかったと、シバが怒られて自分の家に入れないと、そしてその首を切って捨てるわけです。でそこで初めてパーヴァティ女神がですね、ガネシャのですね、この首が切ったのは自分の子供だったということを気づいてですね、そして森の中に近場にある、象の、首をガネシャの小さな子供のですね、頭につけて、ガネシャとなったわけであります。But the mother Parvati asked for two boons. One was to bring him back to life, and the other was that he will forever be worshipped before anybody else. でその時にはですね、その女神であるパーヴァティがですね、2つの約束を縛られたわけです。一つは命を戻してくださいとガネシャで、もう一つはですね、永遠にガネシャの栄光がですね、この人類がそして宇宙の中に称えられますというこの2つの約束をされたそうです。And so it is today that Ganesha is worshipped before all other deities. He is known as the remover of obstacles. He is also known as the harbinger of good luck, wealth, prosperity. そういうわけでガネシャはですね、どの祈りの先に一番最初に崇められるわけです。合わせて、ビギナーを張る、生涯を取り除く特徴を持っておられます。And of the many names that he has, 108 names, Vigneshwar or Vignaraja is also Ganesha's or Ganapati's
alternative names. Vigna meaning obstacles. 皆さんご存知のようにガネシャは108の皆がありますけど、一番最初に来るのはですね、生涯を取り払う名前だそうです。And if the great Vaishnava traditions had baby Krishna to love and to cuddle and to value, the great Shaiva tradition, the Shaivite tradition to which Ganesha belongs, had the happy figure of Ganesha to love and to respect and to value as a childlike figure. 皆さんご存知のようにシバの、伝統で生まれた、ガネシャです。ですからそのシバのですね、非常に美しい、そして幸せな顔が今でも、そのシバ神をその崇める、代々ですね、飾ってある家がたくさんあります。Ganesha's belly in India signifies happiness and prosperity. 大きなお腹はですね、発展すること、繁栄することをガネシャはですね、主人様だと、それを表すものだと、幸せを表すものです。And he is also someone whose propitiation washes away all sins. So therefore there is this great concept of forgiveness in the worship of Ganesha. 非常に慈悲深い神様であってですね、罪を払う特別な力を持っておられます。In India, Ganesha has been worshipped for many centuries, but today, over the last 100 years, in fact, since Lokmanya Tilak popularized the public worship of Ganesha in Maharashtra, and you had a similar awakening in Bengal. Today, in the 21st century, Ganesha is worshipped widely all over India. I've just come back last week from India, and I could see that there were public pandals, or what you call shrines, temporary shrines, all over the country, in virtually every street, including in my hometown. ガネシャはですね、昔から崇められておりますけれども、ただ強調したいのはこの100年前からですね、20世紀になってからロークマニア・ティラクとインドを独立した指導者がありまして、その方があえてですね、ガネシャをですね、非常に強調したんです。したがってこのガネシャというのは始まりというのはこの100年前からですね、今話したら問題があったことをベンガルにした。ただし私はもう、昨日インドから帰ってきましたところなんですが、自分のグジャラート州でも、小さな町の中でもたくさんガネシャのお祭りが行われているんです。And Ganesha is not only worshipped in India but all over Southeast Asia, in Thailand, in Indonesia, in Japan, in Burma. You have the worship of Vigneshwar or Vignaraja or Ganapati. インドのみならずですね、アジアの国々の中でタイであるとかインドネシアであるとかビルマであるとかミャンマー、もちろん日本もそうですが、ガネシャはですね、古くから崇められております。The word Ganesha is made up of two important words. Gana. Gana means the various peoples and tribes, clans. And Ganesha, Esha, is another word for Shiva. He is the Lord of all the peoples. Ganesha. Ganapati. Pati also means Raja. ガネシャというのは2つの文字でできている言葉であって、イーシャというのはイーシュバラのシバですが、ガナというのはさまざまなですね、民族のさまざまな信仰をしている方々の、神であると、主人であると。Sometimes when I look at this term Ganesha, I also am reminded of the oneness of humanity, the oneness of God, the indivisibility of God. ガネシャを深く学びますとですね、人類が一つであるということを学びます。Because Gana means all the people, and Isha, even in Arabic, even in Christianity, even Jesus is known as Isa. そのガネシャというのは、ガナというのはさまざまな民族で、イーシャというのは神ですけども、中近東とかイスラム教とかですね、あるいはイエス様のイサともガネシャのイシャと言いますので、そういった意味では人類共通の遺産でありますと。And so it is that Isa, Esa, Ishwara, the root is one, and therefore God is one, and mankind, humankind, today should be one. そういった意味でですね、ガネシャは大きな
人類の統合に対してですね、役割を果たしておりますと、人類が一つであるということをガネーシャのメッセージでお願いします。Once again, I want to thank Hira-san and Mrs. Kayoko Hira for their very affectionate and very warm welcome and invitation to me to join the congregation today on the occasion of Ganesh Chaturthi, and also to be part of the puja that is being conducted today. It is also an occasion for me to pay my obeisance and do puja for Sri Satya Sai Baba. 皆さんと一緒にですね、ガネーシャ神を崇めることができました。そして特にサテサイババ様に対してもですね、お参りできたことは大変光栄に思います。今日はありがとうございました。どうも。先ほどの大師様のお話のように、ガネーシャ神が仏教を通じて日本では桓義天というふうにして祀られております。正式なフルネームは大聖桓義天、桓義宗神天、大聖桓義宗神天というんですね。大聖というのは大きな清らかな、それから桓義というのは喜び、宗神というのは男の神様と女の神様が一体になっておられる、こちらのガネーシャ神はお一人ですけど、桓義天は夫婦合流の姿をしてお二人でこう拍手するんですね、そういうのが桓義天